Reunionnan di IPCO ta tras di lomba, reunion ku Raad van State nos a kabi sali for di dje. I awe mi kier a para ketu un rato riba e aspekto di ku Raad van Advies, Raad van State a indiká ku Rijkswet Hof ta mina nos outonomia. Pero esei ami tabata sa kaba. Pero mi kier para ketu na e palabra konsenso, consensus Rijkswet. Esei ta ku riba boluntat propio, riba boluntat liber, nos komo pais lo a negoshá e Rijkswet aki. Anto ta fásil pa sierto personanan, oponentenan polítiko, kier bai solamente ku nan mirada den pasado te ku na binti 24 yüni, ora ku eks minister Evelyn Wever-Croes a firma e bestuurlijk akkoord. I ami kier informá pueblo, no, nos tin ku wak bon atras, sa e historia, konosé e proseso, pasobra e imponimento di un Rijkswet a inisiá na 2020. Hulanda no kier a fia nos pais plaka pa manehá nos pandemia si nos no a kumpli ku nan deseo pa bai di akuerdo pa bin ku un Rijkswet supervishon finansiero. Tambe mi kier pa pueblo sa ku nos no mester lubidá ku na ningun momento tabata tin sprake di boluntat boluntat propio. Anos komo pais na ningun momento a habri negoshashon òf a papia di ku nos kier un Rijkswet. Meskos na 2020 a bin ku gedwongen consensus, dus nos gobièrnu a bai di akuerdo ku RAft na e momento ei pa bai traha riba dje i pa konkretis'é, pa e solo echo ku nos no ta ta tin un otro salida. Nos famianan mester a wanta kabes riba awa, nos pais mester a wanta kabes riba awa. Awo, e tempu ei e tabata un dwangmiddel, dwangmiddel pa fia nos plaka, obligá nos. Awel, e no ta kontrario na e momentonan aki. Promé ta ta pa fia nos plaka i awo na e momentonan aki ta pa nos haya interes abou. Pueblo mester ta konsiente ku nos tin tres aña, na oktober awo ku nos paga, ta pagando na interes 68 mion florin na strafrente. Boso sa kinifiká strafrente? Nos ta wòrdu perhudiká konsientemente dor di Hulanda. Hulanda ta traha plaka riba nos lomba, pasobra nan ta fia e plaka aki na interes mucho mas abou i tin e korahe di fia nos rumannan isla na interesnan mas abou. Dus ban ta serio si ku ora nos ta papia ku riba propio boluntat nos ta bai di akuerdo ku Rijkswet Hof, ban papia serio si. So na ningun momento, semper e kuchuta ta riba mesa. Nos no mester lubida ku loke Hulanda kier a krea ta uniformidat di supervishon, sorry, supervishon finansiero mediante di un Rijkswet. Anto pueblo para ke ta skucha un rato. Nan kier nos aseptá e realidat aki pa nos pais, pero no ta duna nos e benefisionan ku nos rumannan isla haya. Por ehèmpel, kanselashon di debe, nan e kwijtschelden di nan debe, nan haya insentivonan ekonómiko i gobièrnu ta finansiá tur nan nesesidat finansiero na un interes abou. Para ke to analisá? E ta akseptabel? No. Aruba ta kumpliendo debidamente ku e reglanan di supervishon, nos ta kumpli ku norma, nos ta entregando presupuesto na tempu, nos ta, manera di bisa, de braafste van de klas. Anto kiko nos ta haya? Strafrente. Straf. Nos ta wòrdu gestraf komo pais i ya kaba nos tin tres aña ta paga di mas. Ami loke ta keke na wou ta orguyo. Orguyo. Anto nos tin ku para pa loke nos tin awo, ku ta nos status aparte i e derecho pa disidí pa nos mes.